Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman, jumpa lagi dengan Bang One channel. Oke teman-teman, kali ini Bang One akan bagikan informasi tentang seputar eco racing, yaitu eco racing penghemat BBM sekaligus untuk membersihkan kotoran-kotoran pada mesin melalui bensin. Untuk teman-teman yang butuh eco racing untuk motor dan juga untuk mobil, bisa menghubungi Bang One atau bisa melalui YouTube Bang One channel. Untuk satu pil butir eco racing ini berharga Rp5.000, dan untuk mobil satu saset seharga Rp25.000. Solusi pembersih mesin dan untuk mengentengkan tarikan motor. Buat teman-teman yang mau, silahkan hubungi Bang One atau bisa melihat YouTube Bang One. Nanti ada nomor WA Bang One juga. Oke, buat teman-teman, mungkin itu saja informasi tentang eco racing yang Bang One sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Mungkin teman-teman juga telah mencoba, tapi di sini saya masih ada eco racing berapa paket lagi, dan yang mau silahkan hubungi nomor WA Bang One atau YouTube Bang One channel. Oke, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe YouTube Bang One channel. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.